Buenos días, hoy vamos a ver la asignatura de Ciencias Naturales y el tema de hoy es el reino animal, en el cual vamos a tratar qué es el reino animal, su clasificación, su alimentación y su hábitat. El reino animal. El reino animal agrupa todos los animales del planeta y constituye al reino vegetal, fungi, protista y monera, como podemos ver en la diapositiva. Este se caracteriza por una gigantesca diversidad morfológica y conductual, pero se distingue de los otros reinos ya sea por su ausencia de clorofila y pared celular, su carácter pluricelular, eucariota y heterótrofo, así como por su reproducción sexual y su movilidad autónoma. A este reino pertenecen alrededor de 2 millones de especies distintas, agrupados en varios taxones, filos y en dos grandes grupos, que son los animales vertebrados e invertebrados. A continuación vamos a ver un pequeño video para asociarnos a lo que es el reino animal y tener una idea específica para avanzar en su clasificación, su alimentación y su hábitat. Bueno, como visualizamos en el video anterior, nos da a entender que debido a las grandes diferencias de los organismos vivientes, la ciencia los organizó en 5 diferentes grupos, en los cuales son el reino vegetal, el reino fungi, el reino protista, el reino moneras y el más extenso que es el reino animal. Clasificación de los animales. Estos se clasifican en vertebrados e invertebrados. ¿Qué son los animales vertebrados? Los animales vertebrados son aquellos que poseen un cráneo y una columna vertebral o espina dorsal compuesto de vértebras. Estas se clasifican en mamíferos, reptiles, peces, aves y anfibios. Voy a dar una pequeña explicación de cada uno de estos. Peces nacen de huevos, viven en el agua y tienen aletas y escamas. Los reptiles nacen de huevos, se arrastran y tienen escamas. Las aves nacen de huevos, tienen alas, plumas y tienen pico. Los anfibios nacen de huevos, cuando son renacuajos viven en el agua y no tienen patas, y cuando ya son adultos viven en la tierra y sí tienen patas. Y los mamíferos nacen de su madre, del vientre de su madre, tienen patas, se alimentan de la leche materna y algunos tienen alas y otros también tienen aletas. Otra clasificación son los animales invertebrados. Los animales invertebrados forman el grupo más numeroso de los animales. Estos son aquellos que carecen de columna vertebral y de esqueleto interno articulado. Los animales invertebrados se subdividen en 6 grupos, en el cual en la siguiente diapositiva voy a dar una breve explicación de estos. Los animales invertebrados se clasifican en 6 especies, los que tienen protección corporal, que son los artrópodos, los moluscos y los equinodermos, y los que no tienen protección corporal, que son los gusanos, las esponjas marinas, también conocidas como poríferos, y los celenteros. Bueno chicos, como pudimos visualizar en el video de los animales vertebrados e invertebrados, sabemos que los vertebrados son aquellos que poseen un cráneo y una columna vertebral o espina dorsal compuesto de vértebras, y los animales invertebrados son aquellos que carecen de la columna vertebral o un esqueleto interno articulado. Como otro punto, en el reino animal tenemos lo que es su alimentación, en donde la nutrición de los seres vivos se obtiene, son nutrientes de los productos generados en la fotosíntesis. Un problema a superar por los animales es la diferencia en la composición química y entre los tejidos de las plantas y de los animales, ya que los animales al consumir las plantas deberán convertirse los tejidos de las plantas en tejidos animales. Estos también tienen su respectiva clasificación. Bueno, seguimos con la alimentación de los animales. Como existe una gran variedad de animales, esto se los puede clasificar según los que comen, que son herbívoros, carnívoros y omnívoros. Los animales herbívoros son los que comen plantas, como por ejemplo las ovejas, las vacas, el oso panda, el burro, la cebra, el caballo, entre otros animales. Los animales omnívoros son los que comen carne y plantas. Como ejemplo tenemos la rata, el jabalí, el cerdo, la gaviota, la paloma, el pato, entre otros animales. También tenemos los animales carnívoros, que estos son los que comen carne. Entre estos tenemos la ballena, el tiburón, los leones, los tigres, el perro, el gato, entre otros animales. A continuación, seguimos con el siguiente tema.
Como otro punto tenemos el hábitat. El hábitat de los animales. Los animales se distribuyen en todos los ambientes disponibles en el planeta, es decir, en el ecosistema terrestre, acuático y mixto. Como presentamos en la diapositiva, tenemos que los acuáticos son los que viven en el agua, ya sea agua salada o agua dulce. Tenemos un ejemplo de un pez. En el ecosistema terrestre, que son los que habitan en la tierra. Esto tenemos como ejemplo lo que es un cerdito. Y el hábitat mixto, que son los animales que son aeroterrestres, que viven en el aire y en la tierra, y los acuáticos terrestres, que viven en el agua y en la tierra. Como ejemplo tenemos un pájaro. Espero que todo esto les haya quedado muy claro. Y a continuación vamos a realizar una pequeña actividad.